Good afternoon, sir. Good afternoon, my brother. Sir, please, what's the difference between Regina and Tonto? The difference is very clear, you understand now? Regina is a tender Tonto. Tonto is a frustrated Regina. You understand now? Regina is controlled by her mother, but Tonto is controlled by drugs. Regina is married to a sugar daddy. Tonto is running away from sugar boy. You understand? Regina's bride price was paid, but Tonto paid her own bride price. When Regina got married, 1 minute, everywhere burst with money. But when Tonto got married, 1 minute, everywhere burst with sperm. You understand now? Regina's husband is older than this country, but Tonto's problem is bigger than the problem of this country. But the father of them all, the general overseer of them all, is Bobrisky. Bobrisky is an antichrist. Bobrisky reminds me of end time. When you see Bobrisky, prepare for judgment day. Do you know that the combination of Regina and Tonto is not as risky as Bobrisky? Do you know that if they tell you to bring a woman or a girl for ritual and you go and bring Bobrisky, if the money finally come, the front will be 50 naira, the back will be 100 naira, because the juju will be confused. Do you know that Bobrisky has failed as a man, as a woman, as a creature? I can't take this anymore. Come back, I'm not done. Do you know that Bobrisky is a vacant space in the human race? Bobrisky is just the government of them. Bobrisky does not live in Nigeria. Bobrisky lives in confusion. Thank you. Thank you. Honest, you don dey run mad small small. You don dey run mad. Anybody wey advise you, you go curse the person. Anybody wey advise you, Tonto Dike, you go curse the person. Make nobody advise you. Na you be Jadon. Even president sef, na make e get ministers and all the cabals dem, because e cannot carry the country, the big country alone. They need advice, special adviser, everything. A president of a country gets people wey dey advise am. Then you, you no just get who dey talk to you, or you sef by yourself no fit talk to yourself. Eh? See everybody now, even comedians sef, they don begin dey use you, dey act, dey laugh like wetin happen, Tonto? Kí ló dé? Kí ló ṣẹlẹ̀? Eh? Kí ló ṣẹlẹ̀? Ha! See Obasanjo now. Obasanjo don begin dey beg you now for social media, say, "Abeg, make you leave him son alone." In fact, make una watch the video. Make Obasanjo dey tell am say, make he leave him pikin alone. E no be like say na only me too dey say make he leave Churchy alone. Obasanjo don chook mouth now for inside the matter. Tonto Dike, Tonto Dike, Tonto Dike, wetin my son do for you? Eh? Tonto Dike. Na me be the father father. Churchy na my son, I be father father. Eh. Tonto Dike, you be my in-law. Abeg, you no fight, you no wala wala. Eh. My son is not a 40 seconds man. My son na 3 minutes man. Who God has blessed, no man can curse. Tonto Dike, Tonto Dike, Tonto Dike, wetin my son do for you? Eh? Tonto Dike. I love you guys so much. I'm Coco Mama. You can call me Coco Babe. Have you seen my beautiful baby? Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Coco Mama. Happy Saturday. Today is Saturday. I have my smoothie make I don do for this place. I put am for the, wetin be the name of this, our papa dem dey call am tumbler, tumbler, abi tumbler. This na the BS size and palm wine, palm wine. When I dey go village that time with my cousins, when they dey carry me, dey go where they dey sell grass cutter, bush meat, antelope, all the old meat dem. Na this one they take dey give us palm wine and wetin say beer, take step down the bush meat. I like enjoyment well well. Na only money na I no get. See, so this one na smoothie. Na my night food be this one. I just combination of more than six fruits. I also have one bottle of beer by my side and one bottle of water and this fried chicken. I no dey like to play with my weekend o. Weekend, dem no dey see am two times. Na once in a week. Oh my God. I go whack all of them, whether I go fat. I don tire for Lekpa. My people, my people, I greet una. I come with the remaining portion and the remaining part of Tonto Dike wahala saga for social media. Some people say, "Kuku babe, you no try the way you take address that matter o. You no just try because na woman you be. But if you put yourself for Tonto Dike shoe, if somebody deceive you or this or that," na I say, "Eh? I be woman, no mean say I go see black, talk say na purple e be. Or person go do bad, I go say na e do good." No. Wetin bad, bad, wetin good, good. Tonto Dike don pass her boundary. Whatever the man do her, she's supposed to consider the pikin wey she born. Una dey say, hey, because the condition wey she dey. Another actress now address this issue. This actress get similar or even worse condition than Tonto Dike 13 years ago. She narrated how she was maltreated, what she went through in the hands of a deceiver, somebody who claimed to be her husband. So make una watch the video, make una listen properly so that una go understand the reason why I can never stand for bad, no matter how close the person dey to me. Wetin no good, no good. Tonto Dike no do right, and she supposed to get somebody wey supposed to dey advise her not normally, but e be like say she don big pass who dem go advise, or she no get people wey go fit tie her down with rope, because as we speak now, Tonto Dike is going crazy. She's not only depressed. No be say this one, no be say na movie she dey act again. Mo go say, okay, na movie. This is real reality, and she's going crazy, and everybody dey clamp hand for her. Everybody go dey call her come their TV station, dey interview her so that they go dey tarnish and destroy the image of the husband. And she thinks that she dey destroy the husband image, or e wan destroy him reputation. She no know say she dey spoil her own self too, because as we speak right now, any sensible man no go like to wan marry Tonto Dike, because she don't have any secret up to say the minute wey her husband dey last for bed, she don let the whole world know. And her small pikin wey she go born go still come life, come see say na only 1 minute na im dey take produce am. That thing na good thing? Una dey support her. Wetin, una no dey support her? And say, okay, the guy na liar, the guy na scammer. She knew all this while that the guy is a yahoo and a scammer, but still she accept. That time na so she go dey lie, and the guy just buy her watch, 2 million naira. He buy her car, he buy her this. Hey, he love her. Ah, the guy cannot beat a hand, cannot kill hand. He's a God-fearing. Where are all those qualities wey she dey display for social media? Say na him the guy be. She is also a liar. Na the reason why all the celebrities dey give us wrong impression. We go dey say they are our role model. Ah, I want to be like her, I want to be like this. But they are giving the society wrong impression. They are deceiving their fans, making their fans to go astray, doing things wey no dey right, because they dey copy and copy copy, because we will kuku be copy copy. And una go come dey say make we no criticize her, say wetin she do no good. Now make una watch the video of somebody who don dey for condition wey worse than her own, and the lady still compose herself, still dey wetin she dey now, and now she's super person. No be the one make Tonto Dike dey rant now for social media, and una say make dem no tell her the truth. Yvonne Jegede too, her husband don leave her, abi na she leave her husband. Wetin we know be say dem no dey together again. She's okay, she no kill herself, she no come say her husband na 1 minute, in this na that, this thing small or e big. Why na Tonto Dike dey rant? Why every time she go dey come for social media? We dey talk say Regina Daniel matter dey, we never talk am finish. Tonto Dike come now, come dey confuse the bloggers. You no let us know the one wey we wan talk. Today we wan talk Tonto Dike, tomorrow we wan talk Regina. Tonto Dike, abeg stay your lane, stay for one side. Make we focus on Regina, because Regina own dey very very emergency now. Your own, we don tire for your matter. We don get part 2, part 3, part 4, part 6 of your matter for our platform. Stay your lane. Na 1 minute we know. Na the 1 minute give you that beautiful song. Respect that your song. Regina matter dey very important now. Emergency na im we don carry am go emergency ward. No carry your own come. Just no dey confuse the bloggers. Bloggers go say dem wan do Regina Daniel. We go hear say Tonto Dike don strike again o. We go run gidi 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 gidi. Make we go talk Tonto Dike matter. Before we come for Regina matter, the chapter don close. You just dey confuse social media. You no let we the bloggers even stay for one side. Make we know your matter, make we wan talk. We don tire for your matter. Actress and actors, they don begin dey, you know, they don even banned. They don dey ban you, say they no wan make you dey act film again. You say. Wow, it's a beautiful day. Hello guys, my name is Queen Blessing Ibigesi, popularly known as Black Queen. I'm a Nollywood actor and a filmmaker. Today, I'm doing this video because it's been disturbing me. I really don't get involved in people's business. But because I love children so much, this has become my business. This video is for you, Tonto Dike. I wish I knew you personally. I would have gotten in touch. I would have tried to hold your hands and try to console you in these very difficult times. I know it's a difficult time because I've been there. Let me tell you a little bit about my own story. A little bit above 13 years ago, I also had a heartbreak by a man who also deceived me. But I must say that with all the evidences that you've shown about your husband, your own was not just about deceit, your own was a scam. And I feel your pain. I was so frustrated. I mean, in your own case, you even have money to look after your child. 13 years ago, 14 years ago, I didn't have anything to take care of my son. It was a very, very big challenge that sometimes even buy baby food for my son was a problem. And it was so annoying that my son was not a mistake. It was something that me and the father agreed to bring, to have. And after he got what he wanted, I was no longer good enough. His own case was, I was not his spec. Now, nobody brought me from the village for you. You saw me and wooed me, and we agreed to go out. I never knew that he didn't have, his spec were yellow women. Because after me, a yellow woman came, and after her, another yellow woman in his house now, wherever. But I was very upset because even to feed my son was a problem, like I said earlier. And his father is a billionaire. Now, let me rewind a bit. When I met Johnny Okosu, yeah, I know he had asset, he has money, but he didn't have liquid cash. I used to eat okra soup without meat when I was pregnant. In fact, there was a time when he needed money for something. I had 310,000 in my account and I gave him 300,000. Now tell me, is that not love? But when money started coming, when I gave birth, money started coming, I was no longer good enough. And he didn't just throw me out, he threw me out and also threw his son out. I can tell you that my son is 13, he's in secondary school now. Johnny Okosu does not know how much his school fees is. He does not know what the boy eats. He does not know what he's allergic to. He has not even seen him now in the last 7 years. Before the last time he saw him was in 2012. Before that time, he didn't see him for 5 years. And one day he just called me from nowhere. He wanted to see his son, and I took him to see him. I saw a part of your video where you said the only time your ex-husband would have seen his son was when the court said you should bring him, and he was absent. I don't want you to let that bother you. You see, these men, some of them are very funny, but that doesn't mean there are no good men. I must say that I was so frustrated. I wanted to go all out just the way you're doing now, to tarnish his image, to tarnish his reputation, because I had a lot of evidences to show for some of the things that he was doing. But my mom, she's my best friend. She's my everything. She's my role model. She told me that if I decide to go public with his grandson, because he was not even talking about his father, he was saying that if I decide to mention his father's name on any something bad, that I'm going to be rubbing it off her grandson. And that if I try to do that, she's going to disown me. And my mom is so important to me that I don't want to hurt her. And so I listened. I went through depression. Sometimes when there was no money to eat, I would be so depressed. You know, that's just this thing. But I want to tell you that I thank God that I didn't go public. I didn't tarnish my own reputation, because as you go public, trust me, while you tarnish the man, you tarnish yourself, you also rub some dirt on your child. I decided to choose my son. I listened to my mom, and I listened to some good friends around, and God blessed me. When God started blessing me, I realized that I made a mistake even falling in love with John Okoso in the first place. And sometimes I wonder, what did I even see in him in the first place? I used to be very upset, and I'll tell myself, he gave me responsibility. But do you know that the best thing that's ever happened to me is my son? Tonto, I've seen videos of you and your son, how much you love him. Can you please take this love a step further by forgiving the father and moving on? Trust me, when you decide to let everything go, you will find peace. That peace will be something that you will embrace, and that peace will just catapult you to another realm, and things will begin to fall into place for you. You have money to take care of your son. If I were you, I would just forget about Churchill, everything about him. There's a part of your video I also saw where you said you know something about him and the mother, and if they provoke you, you are going to talk about it. Trust me, that woman is your son's grandmother. If I were you, I don't know what it is. I would say that you've said enough. The man scammed you. According to you, you've shown evidence, you've shown so many things. I don't have any problem with that. At least that will teach some other women a lesson. That will make other people learn. But the part where I have a problem with is where you talked about his sexuality. You see, sexual problem is not something money can solve. And if he's a 40 seconds man, like you called it, I think you should have even stopped there. And you went on to say that the longest sex you ever had with him was 1 minute, and it was what produced your son. Abba, that was too much. You see, this child is still small. By the time he's 10, 11, and he's in secondary school, his friends will taunt him. Trust me. And sometimes when broken home like this, if you don't manage things well, those children from broken homes sometimes tend to be drug addicts. And sometimes it's because of problems like this. And when they can't handle it anymore, they start using whatever drugs to find that balance. I want you to know that the God that gave you your son, in fact, I love his name, King, will protect him, will provide for you, will provide for him. The God that created you will give you a man that will love you for you and who you are. I've seen the charity programs you've done. I believe you have a very good heart. And you've also said in your video that you have anger issue. And I think that problem is there. And the earlier you look for solution for it, the better. And I think another solution that you can probably get to take care of your anger is anytime you want to do something, think about your son. Put King first. Put King first. Trust me, it will work. And you will see that you begin to take the right decisions on your own. Because sometimes we think we have friends. It is at times like this we know whether we have good or bad friends. I must say you don't have good friends, because if you do, they would not allow you go all out the way you're doing. You might think you're harming just Churchill. You're harming yourself and your beautiful son. My sister, I feel your pain. I just narrated some part of my story that even up till today, Johnny Okosu does not pay his son's school fees or does not even know what he eats, and he's already 13. There's no bond between them. And some people will think that I'm the one keeping him away. I am not the one. He decided to stay away because each time he will say he wants to take his son, and I'm not having that. There is no way I'm going to give him the son. He can come and see his son if he wants to, and he knows that. So if I still decide to go out because he's not doing anything for the child, to tarnish him, trust me, even the very important people in my life today will leave my life. Some of them came into my life because of the way I handled the issue. Some of them came into my life because of the way I'm taking care of my son. And trust me, when things begin to move forward for you, do you know, Johnny took everything from me, including my cars. But today, I drive other cars. I have good cars that I bought with my own money. Today, I have so many things to thank God for. Even my son, I don't think he even need anything from his father. He's been to the UK, the US, South Africa, etc., you name it. So, my dear, life is too short to make yourself unhappy because of some idiots. There are some good men out there. I have a man in my life for the past 6 years who treats me like a goddess, who has always put me first. So that one man is a bastard does not mean all men are bastards. I mean, you have a son. You would train that child to grow up to respect women. And I'm sure that that child will not turn out to be like his father. It's something you can work on. That na sensible lady wey try to explain and, you know, explain wetin happen to her. No be only Tonto Dikeh na im don pass through problem. There are so many people wey don pass through this kind of problem worse than that, and they are still existing. Please, Tonto Dikeh, for the sake of your lovely son, handsome boy wey 1 minute give you. The boy too cute pass 1 minute, but as you say na 1 minute, we go gree say na 1 minute. For the sake of that 1 minute son wey you get for Chichi, biko, biko, one name why? Forgive and forget. If whatever the guy do you, he hurt you, whatever, for the sake of your child. Anytime you even want think of doing bad, please put your child for your heart. Just dey think of your child. You no go do bad thing. You get your life to live. Move on with your life. Now the way you dey do now, no man go come for you again. You think say you dey destroy the image of this Chichi. You no know say you dey destroy your life and also the life of your child. Stop all this, because everything go dey for record for you. You just dey behave so depressed, so frustrated. If you are so much in love with this guy, please carry everybody, your family members, including myself sef, go on. I don't even know you, but I go join hand. We will go beg am, make he forgive you and accept you back. Since na Christian him be, at least he go learn, he go dey forgive. He's a God-fearing person. Na you tell us. We even see am for him face sef sef say na God-fearing. And we no come know how God-fearing person go come dey do yahoo yahoo. You say na God-fearing, you say na yahoo yahoo. Which one we wan come believe you? You say e dey caring, now you come say you no care again. But at least e give you lovely pikin with 1 minute. Imagine say the guy dey go more than 1 minute, you go see the kind pikin wey go give you, go be like Angel Gabriel. So biko, take care of that your 1 minute pikin, because na you come tell us now say that your pikin now na 1 minute. You see the kind name wey you don give your pikin, the kind shame and disgrace, just because of say you get mama wey dey do like this. Because if you no dey, you no go come social media come dey rant. No be only you don get heartbreak. My one na 1 minute man. Who ask you? E dey follow dirty girl. Those dirty girls wey dey follow, you no dey even dey give your dey shame say dem leave you clean and person wey get money like you go dey follow dirty girl. That means you get character wey be say you need to flush out, because beauty is not enough. Beauty from face and for inside heart, you be like where they go throw away dustbin. E better make you kuku be for face be like ugly, make for heart you clean. You dey say your man leave you dey follow dirty person. You no know how clean the person dey for inside heart. With this kind of attitude wey you dey display for social media, who with him right sense go follow you and leave village person? I go go carry Mary Amaka for village, even find the local girl for Zamfara than to choose you. You no get attitude. Sorry to say, I be girl, a girl like you, but they need to tell you the truth. Tonto Dikeh, stop this ranting for social media for the sake of your lovely child. If you get friends, they're supposed to tell you say this behavior go destroy your image. You get parents at all? Abi you be person wey your parents no dey fit talk to? Why can't you talk to yourself if you don't have anybody to talk to you? What is all this bullshit? Every day you go dey rant. We say we wan talk of Regina, we want to focus on her issue. You come bring your own come now. You come confuse us, the blogger. We no even know what to discuss anymore. Whether na you, abi na Regina o. Una issue now go, we no know the one wey we go talk. You, this Tonto Dikeh, you want to be public figure every time you wan dey on social media. You wan comot for first class. You just want us to forget about Regina matter just like that, just because of say only you, you go talk this, you go talk that, you go talk this, you go talk that. Na only you waka come, my sister. Wetin? Na only you be woman wey dem don divorce? Abi na only you be woman wey love well well? Because if you no love the guy so much, the thing no go dey bother you. It's because of the love you have for him. so we can understand. Beg your family member to go. The guy truly is a church, God-fearing person, as you talk. He show for him face. Call him one on one for the sake of our child. Forgive me for what all I've done to you. Let's just, you know, carry on again. He go, everybody, social media go come close on a topic. On a topic now, we don tire for you and your husband, Churchy. Wetin? E no make sense na, my sister. Biko, person no dey talk to you. You don dey say the one wey you go talk now, say him mama and Churchy, ha, they should not push you. Wetin you wan talk again? You say make dem no push you, him mama and Churchy. We don already know now. Last last, you go say two of them dey sleep together. Na new thing. For that Nigeria, some women dey make dey sleep with their pikin. So as you don already talk am, we don already use our brain calculate am, know wetin you get for mind. No, we don tire for your matter. It's not interesting anymore. You no dey pull crowd again. Leave us with Regina. Regina matter now is hurting. You don come now with this your expire matter. Since how many years dem divorce you or una leave una sef? Well, the matter never rest. Every week you go bring new new chapter. You know me, you don take am easy. Take am easy, my sister. Everybody dey get, everybody, you know, we get problems upon problem. No let your own come overweigh you. You no come fit control yourself again. Begin dey, before you know now, they will begin dey tie you. Dey find how they wan take carry you go where they dey treat mad people, because you dey run mad small small. You no go know. Ah ah, they dey laugh you now. No man go come to you. Everybody now is afraid and scared, oh, including friends. Nobody go come tell you important matter or take you serious, because they go know say this one, maybe say they even dey talk the size of the man thing, say e be like matches, and the minute wey e dey last. No, none of your friend go take you serious. They go know say this one, make dem no take am. They no go take you serious. You don come become like trash, and you like it like that. You don dey walankolo. You need to check your brain, because you say na 1 minute 40 seconds. Whether that thing dey among wetin dey make you dey vex o. As now, make you don leave am, go find the person wey go fit do 100 minutes or 1 million minutes, so that your body go calm. The thing go give you joy, because na part of wetin dey give joy. According to one lady, may say woman, some women dey vex. Why they dey vex? Na because of say their husband no dey give am well well. Na im make vexation and frustration dey come for women body. That one na next topic. So find 100 minutes or 1 million minutes now. Focus on the hour wey you want for bed, and focus on your child. And you say you have the money, you can take care of your child. The guy is not doing anything. The guy is not providing. The guy has never bought anything for. So take care of him and move on with your life. Leave Churchy. Churchy is a poor man. Churchy no get. Leave am. Ah ah. Now you don, abeg, I don even vex sef. Tonto Dike matter don even tire person. Abeg, my people, make I stop for this place. Tonto, abeg. Dike, only you na waka come. Only you be Tonto, only you be Dike. I wish you all the best, my sister. Please, take care of your son. Focus on your son. Leave Churchy alone. If na him disappoint you, na you disappoint am. Move on with your life. You beautiful. Go get beautiful, handsome men like you. Make dem go give wetin you want. Leave Churchy, make carry on with him dirty girls. After all, you no want am again. You don change the name of your pikin. Then leave am, make him move on. And you move on. Because to dey talk Churchy matter every day, every day, every day, you dey even dey spoil. Men no go even come meet you sef or come your life, because they go feel say na the guy matter you still dey talk, or you still love the guy, or you wan make come. You go scare men from you. No man go come ask for your hand for relationship, talk less of marriage. I don talk finish. Na here now I sabi reach. My people, for those people wey dey vex say, "Ma, put her for my shoe, this, that, that." I no fit put her for my shoe. She no fit dey for my shoe, and me sef, I no fit sit down for her shoe, because of say, even if I leave my husband tomorrow, which e no go possible, because my bobo, he no fit try am sef. I no come dey rant, dey talk say e do like this, im teeth no clean. Wetin? I don get children for am. I no go respect that children. Make we dey give ourselves respect, and make una dey tell the people the truth. Not because of say una like them so much, you come dey fear to tell them the truth. You know what I mean? Say you join hand to destroy the life of that person. This video is supposed to reach like 100 minutes, but based on say Tonto Dike say Im own na 1 minute. Make we leave this video now as e don end now for 1 minute. Una thank you very much. Now let me waka. I love una so much. Respect. I no curse her. I no laugh her. I no laugh her condition, her situation. I no talk say if the guy truly scam her or do anything, dey good. But the thing be say two of them dey deceive themselves, dey come. She sef dey lie on the process. She don lie for social media. Huge lie. Say na God fearing, e no fit kill ant, e no fit do this, is that, is that. Later, later, we come dey hear say no be God fearing again. Na Yahoo, he ran candle for himself, he do this, he do that. Who wan believe? How una wan make we trust her? How una wan make we take know say true, true, all these things wey she dey talk say the boy do, say the boy do am? Person wey she dey lie like this. Ah, ah. Even people sef wey their husband dey buy this, buy this, buy that for them, dem no dey come social media come show am. She come buy with her money, carry come show us say na the guy na him buy am. We no hear am for the guy mouth say na the guy buy am. Today again, she come say the guy na devil. And una wan come believe this kind of person. Na him be say una just dey like person. Even if the person do wrong, una wan spoil the person career, say una dey like am. Tell the person the truth, make dem know wetin dem dey do and learn from their mistake. If you truly love that person, you go tell the person the truth, no matter how. They say na who love you, na him go come closer, come tell you for your ear, say, "Ah, e be like say your mouth dey smell, no brush today o." The person wey be don dey say, "Ah, na so," you go go throw away speed. Your mouth dey smell, no wan tell you, so that you go dey fool yourself well well for public. If na person wey love you go tell you say, "Ah, wetin happen? Your mouth be like say you no brush." At least na only she or he na hear the smell. You run go brush before two people hear am. But your enemy pretend to be friend. You go dey, that one no like you. He wan disgrace you publicly. So una, make una dey think say me or we mo dey correct Tonto Dike, say we no like her. Now una be the evil people. We love her. This our video now mo dey curse her according to una. She go learn from am. But the one una go dey pamper am, make you know, una dey pamper her like una say una wan give am breast, make e suck. She no go know the thing wey she do, may good and may bad. So I go stop for this young young. Na only me na waka come, my people. Na kuku know me. I remove my glasses before some people go say I dey fear Tonto Dike. Who she be? She come for my front, I go slap, slap her. Abeg, man, stop for this place, jare. Bye bye. Elegushi Junior.